Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 4, versikulo 21. Ngarod, dayto iti bilin ni Kristo kada tayo. Ti agayat iti Dios, rebeng namet nga ayatan ti kabsat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nangato ti blood pressure yu, nana. Agtugaw kayo pa dita. Bareng bumaba no madamdama ti BP yu. Kasapulan ang mapanak aglako balasang ko. Awan igatang ko iti kanon mi, no sa anak ang mapan aglako. Ay nanana, sanda kayo ang mabalin nga ikan iti travel pass yu. No nangato ti BP yu. Kasta ka de. Wan nana, istrikto kami itaapanawan. Gapo iti dayto agwarwara sa pandemya. Anya? Kan ititawan nyo a 65, talaga asan kayon ang mabalin arumwar nga agbiyahe. Iti kasta nga edad yo, rumbang nga agtalinaad kayo laangan ijibalay yo. Ay na, agsakitak no ijayak laeng balay nga agmalmalang balasang ko. Ay, mabalinsan. Mabalin nga ulitin nga alaan ti presyon ti darak, bareng bimaban. Oh, anya. Nagawid din ni Nana Emilita? Pinagawid kun kasano, imbes abim maba, ad-adamot ang imato ti presyon ti dara na. Kaasimat ano kasta? Imbagak nga agsubliin ton bigat. Karo ba mi nga minda dya bakit? Iso nga mamok. Mas daawak Ipilit na kit din nga ikakiti travel pass na. Isula ang ayat agsapsapul iti pagbiag na. Ay, naanos nga min, nagagatday dya bakit? Bigat, ngam sikatin mo na nakita. Di ka man nagsaw iti kasta. Tasanak nga umay dito balayo, naawan ti ka sa pulak. Umay ko singiran ti bingay yo, iti bayad ti kuryente. 5 gasot lang ti ited ko. Ni, apay alimagasot lang ngay. Kompleto ti appliances yo. 5 gasot lang ti ibayad mo? Kunamlan asino kang agsasao? Angamda kayo, agpatpat nagkayumat nga agvid-video, okay? Lourdes, nayunam day ta ibayad mo. Tano saan? Mapilitan nak amang puta di tiling ti kuryente yo nakasilpo iti balay may. Sige, padasam nga aramidan. Aramidam. Awan talaga ti asim ka ni nanang. Makigigyan lang arudan kada kami. Putdam pala ti silaw may. Makapabwisit. Bigbigat nga umay magbwisit dahil dyan nga amado. Anya manen ayati may imbaga ni manong mo. Umay agsingsingir iti bayad ti kuryente, nanang. 5 gasot lang ti imbagak nga ibayad ko. Angam, agririkit din. Ay unay kayon nga agkabsat, taday tababayadan iti kuryente ti pagapapaan nyo. Ni Manong Amado saan kami nga makauawat? Aday ta, sangaribo day ta. Ala, ingka ito tapno makabayad tayon iti kuryente tayo. Adakwar tayo, nanang? Naglakwak day ta iti nateng anak ko. Ala, ingka ibayadan. Tapno saan kayo nga agap-apang agkabsat. Imbag ta simbang putkan. Nagado ti nakapila nga agpabipi. Wen nga rod. Oh, asino ti umuna kada kayo? Ni Nana Emilita. Isuti mo na simbang pet. Nagsapa simbang pet. Ayabam nga rod dito yan Nana Emilita! Umaykan! Ay na, agiaman akbaro. Ala, agtugaw kayo, nana. Ay, sapay ko matabim mabanti blood pressure ko. Sapay la kuma O anya, nakaturog kayo kadimot laan na sayaat? Ay, nabalasan ko. Gagangay iti bakit saanan ang makaturog na sayaan. Ni, nangatumutlat na depresyon ti darayo. Anya? Ay na, ladingitan mi nana Ngam saan da kayo ang mabalin nga ikan iti travel pass.
Ay, isurat mo lataditan anormal ti BP, balasang ko. Ay na, sana mabalin nga aramidan mi ti kastanana. Da kami ti madaksan. Nakadumog man na nagawid ni Nana Emilita. Ay, talaga akayat na tagla ko. Iti kalman, nag-aapadan sa ibalayda. Kaya't kwarta ti poon tinagaapaan da. Ay, una yan. Kaasimot nga rod Wena, Itikas di nga edad ni Nana Emilita. Rumbang kumangamin nga aginanan. kasano nga agina na. Ket puro problema ti ipapay dagiti anak kan apo ko na. Oh, anya nanang, inikanda kayo iti travel pass? Saan ka no mabalin nga agbiyahe anak ko? Adula amin nga ammo dagita. Apay kanaw, asaan da kayo nga inikkan iti travel pass? Bakit ka no nga minen? Kun nangato ti blood pressure ko. Iso anarigat no igasang-gasat ko ti salunat ko. Pinagsasawan nyo ko maidan nanang. No ammo dati dumawat iti travel pass, ikanda adagos. Ngam no saan da akap-kapin di damang ted. Ay na anak ko, sursurutan dala ka no ti lintag. Adula amin. Awan lat na sayaat nga arami dagita. Ti kunayo kit de, agur-uray dalang iti kwarta nga ibayad yo. Amado, umayak man dumawat iti mulam anak ng anak ko. Mangala ka lang, dita, nanang. Nagaldaw. Napartag ka manaan. Inawis dak ngamin, dagiti karuba. Ay na anak ko, isardeng mo ka din ti ag-inom. Inton kwan, adamanin agreklamo akaruba. Oo. Dahil madla Lourdes, tinalay nga, agreklamo dito. Di paborito nga anak. Ay na anak ko, saan ka kumangagsao iti kasta? Ay, nasakit tinagam ko. Iti da Lourdes. Tadi tawid ko adaga. Kayat na at tagikwait. Di ka kumaagsarita iti kasta anak ko. Tinasaya at agsarita kayo ang naimbag iti kabsat mo. Tay di impatawid day taday di tatang niyo. Biningay-bingay na iti gusto. Ay, no siyak ti makapong tao. Dagas sa mapasama kadakwada. Nang runa na ipilit na nga gawan ti tawid ka. Nanang. Ay, Sana kaputay so ti buridag. Alaan nan ti sana kokwa. Sana mabalik! Anya ngay nanang, ano sam ati agsida iti natang. ay katuan anak ko. Tapno bumabat ti presyon ti darak. Anya day jay. Ay na. Barbarsak iti balay, nanang. Sige nanang, nakman kita no asino. Ay, Awanan kay ti pain. Aga-agaw ka! Lourdes! Nanang, Wakaw ka, babae! ni Amado jag barbarsak. Serserben! Anya! Ay sus, dadaulan nan dito balay. Ay, umawag aklaman iti pulis. Ipapulis ko na itang Amado. Ipapulis mo ti kabsat mo. Anak kumangay ti kayat yung aramida, nanang. Kasanok ang mapasardang day tanga Amado. No jak umawag iti pulis. Good morning. Good morning, matkan ka. Nagsapa ka na si Mang Patiti Clinic. Ay, wan gayam. Adaman ng eksena idirabi, di ka aruba mi. Anyaman daytan nga Siyempre, am-am ni Nana Emilita, sana ya. Wen, apay, anyat na pasamak. Nagapaadag iti duang anak na imay pinick up ti pulis ni Amado. Diyak mo no ipabalod dan. Namin anumot nga minan, agbarsak iti balay da. Ay, unay matdagi nga anakan. Kaasimat ni Nana Emilita. Ay, kasta unay ti sangit ni Nana Emilita, idi pinick up dagiti pulis ni Amado. Ay, Una yan, dagijay nga anak. Dagita abanak ti sana kayat ang makita kan mangag ni Nana Emilita. Ti panagap-apa dagiti anak na. Iso akayat na nga aglako-lako,
Tapno makaruwar iti balayda. Ay, unay lakit din na ya. Kaasimat ni Nana Emilita. Pakawan mo ti kabsat mo, anak ko. Kaasimat iti pagbalutan. Nagado ka no tila mo ka ng kagatkan ko na idirabi. Iso nga ulit-ulitin na ti agaramid iti maikaniwas, nanang. Tapakawanan nyo latamot ngamin. Kabsat mo ni Amado. Panunutom kumamot ti pamilya ng agbisin no agtalinaod iti pagbalutan, anak ko. Sige. Gapo kada kayo, nanang. Pakawanak iti maikapat agundaway. Ngam no ulitan na pay, saan kon ama pakawan? Agbalbaliw kamot ngaminin, anak ko. Namartag ka kay di nanang. Diyak mo, dagiti inararamid ko. Iso nga rod nga isardeng munti aginom iti arak. Tapno maliklikam ti makaaramid iti mati. Nanang, Saan ako nga agbayag pa'y dito'y rabaw ti daka. Bakit ako, nanak ko? Diyak kaya't apanawan kayo nga agkapsat nga agin-ginura. Agkapsat kayo, Amado. Rumbang nga agtinulong ka na agsinakit kayo. Angam saan? Taday talaga papat aramidin nyo. ubing ni Lourdes nanang. Iso kumati pangibagaan nyo iti kasta. Saan, anak ko? Naskaan nga agpakumbaba kayo iti tunggal maysa. Apay, narigat ka di nga aramidan da ita, Amado. Nanang, sa dino ti papanan nyo? Ay, padasak ti mapan mangala iti travel pass ko, anak ko. Barang ikanda ko na. Tapno mabalin kong taglakaw. Nanang, imbagak met, adito'y kayo laangan balay. Kabaelak pa'y mati tumulong kada kayo. Da kayo no kasta ti kayat yo. Ngam no siyakla amay sa, saan kayo kuman nga agtrabaho? Nana Emilita, good news! Mayatan ti presyon ti darayo. Ay na, kunakon kat, mariknak balasan ko. Nag-exercise kayo kadimot laang, Nana? Ay katun, binigat amagmag na, kan puro nateng tisid-sida. Isumot la nagnormalan ti sigod anang ato a BPU, No kasta, mabalinan ang mga laak iti travel pass ko. O sige, Nana, mabalinan. Ingkay mangalan. Ay dati travel pass mo, nana. At dito'y tinagan mo, address, kaya nailanad dito'y nga awan sakit mo. Ay na, agyaman akbarok. Hala, aganad ka iti pinagbiyahe yun, nana. Apay ngamin na nakagagagot kayo. Kasapulan nga agbiro kak iti kwarta, barok. Hala, ag face mask, kan ag face shield kayo, nana. Uwan, barok. Surutak amin dagita apagan nurutan. Basta unay tiragsak ni Nana Emilita na gawid. Kasano, nakaalan iti travel pass na? Ag sublemanan nga aglako. Wan bayan tayon, no iso ti pagragsakan ng aramidan. Nanang, nagsapa kay matan amapan aglako. Ay katuon anak ko. Taal daw ti palingki ita. Nasken amas apaak tapno napintas diya pagpwestuak. Ang mga nunalipatan nyo, birthday jay inauna nga apo ko yo. Ay, kasta aya. Wen nanang, iso nga agluto ak iti sagana tayo. Masapa kayo nga rod nga agawid Wen, anak ko. Sa paag to't agawid. Ala, inakaw. Ay, wen gayam. Di mo liplipatan nga imbitaran ni Manong mo Amado, Nalagip yung manan ni Manong Amado. Ay, kituon ayabam ida asa nga pamilya. Napintas daytoy agundaway tapno makapagsasango kayo. Ay nanti, imbagman ta nakaumay ka. Wen balasan ko. Pambarak mo nga umay mang kumusta ka ni nanang yo. Nabayag namin asaan kami nagkit-kita.
Imbagak kan kwa na amasapang nga agawid. Ang aging gaita, awan pa'y laang. Nagadong agpaiso ti bisita yo. Ang ayan na ngay ni Manong mo Amado. Wan nga ron. Amo damat nga da selebrasyon, tado ti tao. Di may dakuman. Apay, saan kayo kadipay laan nagkinaawatan? Ay na, auntie, natangken ti panagpuspuso day di akabsat ko. Di na amot ang pasensya. Kayat na, isulaang ti husto. Agkapya kayo kuman. Tani, da kayo pa'y matngarod ti kaasikan nga agkaroba. Ah, ne, mabit lang auntie Song batak man day to'y awag ko iti cellphone. Sige. Hello? Ay, uwan sir. Siak ni Lourdes. Uwan sir. Nanang ko ni Emilita. Anya? Saan? Sana po no dayta, sir? Apay, anya tinapasamak. Sana po no! Oh, apay ang nakalidliday ka itaabi ka. Ni Nana Emilita. Pimusa yan. Anya? Nadisgrasya dyan ang luganan na. Agawid ko man. Ngam dinong party truck dyan jeep ang nagluganan na. Diyos ko. Naklatak iti day dadamag. Ura dyan kapkapin ano ni Nana Emilita. Ang maladingi tanak iti ipupusay na. Kawanan ni nanak. Kat may kawak iti kawanan atin ko. Marik nagtinalaos nga iliw ko kanikwana. Lumaisublik la ko matibiyag na. Ating Lourdes. May salabanag ti kayat ang mapasamak day dinana. Ti panagkapyat ang agkabsat. Owen, Manong Amado. Pakawanan na kumaanin ko. No napasakitan kay ti kalabas. Pakawanan na kunuhat, Manong Amado. Amok, adamat dagiti nagkurangak. Kan nagbasulakan ka. Iso pakawanan na kunuhat, Manong. Intay surutan. Ti sursuro iti Biblia ako nana, dagiti agkabsat. Awan ko makinatangsit iti puso da. No diket, agpinatagda ko ma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo ang